Ҫӗнӗ Шупашкарта шкул хаҫачӗсен пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Регионсем хушшинче ирттерекен ҫак форум пуҫаруҫи «Грани» хаҫат. Республикӑра вӑл саккӑрмӗш хут иртрӗ. Ҫул иртнӗҫемӗн конкурс шайӗ ӳссех пырать. Маларах унта хамӑр республикӑри ҫамрӑк журналистсем кӑна хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал ӑмӑртӑва Раҫҫейри 21 регионтан килнӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх конкурса пӗтӗмлетме тата чи пултаруллисене чыслама Ҫӗнӗ Шупашкарти музыка шкулне пуҫтарӑнчӗҫ. Шел те, ытти регионта пурӑнакан ҫамрӑк ҫыравҫӑсем уява килеймен. Анчах йӗркелӳҫӗсем пур-пӗрех вӗсене парнесемсӗр хӑвармарӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи тата яллӑ районсенчи шкул корреспонденчӗсене информполитика министрӗ Валентина Андреева саламларӗ. Малашне те ҫырас ӑсталӑха аталантарма ӑнӑҫу сунчӗ. Шкул пресс 2014 ӑмӑрту ҫамрӑксемшӗн питӗ паха пулчӗ. Чаплӑ лару-тӑрура савӑннисӗр пуҫне ачасем журналист профессине алла илме пулӑшакан тӗрлӗ мастер-классене хутшӑнчӗҫ.